ХӀинца нис ЦӀен Ӏин олу шов ду хӀара. Мумар, де хӀара сенгара догӀуш ду? ХӀара жима мох ду, дуй? ХӀокхуьнан и тӀулгаш цӀий хилар бахьана долуш, олий хӀокхунах ЦӀен Ӏин? Шу хьовсий вай. ХӀара гой хьалла март ду хьагуш. Оцу мартах деттало хӀара. ЦӀен Ӏин деттало, хӀара ЦӀен Ӏин деттало. Шовданаш ду кхуш. Хьалчу. ТӀулгаш цӀий дина кхо. Хьалха хих долчун, хих долларг хууш волчун хууш хир ду-кх и. Состав железа. Март. Март ган ма го шуна, и ду-кх март. Ледара камера ю хьо. Ваша, заряд дӀаяьлла сан видеокамерин. Телефон тӀе ца яхь. Я АллахӀ, кхин цхьа километр, ах километр некъ охьабан беза. Дика дойла, хӀинца юха догӀуш ду тхо. Хьуьнхула даьхкира тхо и некъ ца баа. Хьо-м чу а ваьлла лаьтташ ву цига. Шийла дац и? И санна шийла дац. Сан хатӀ дуй? Сан хатӀ дӀагича. Цецдойла дара шу, ерриге хатта хезна-кх со. Некъ бохуш, охьаоьхуш шов ду хӀара. Ваха иза. Вахийла дац. ДӀаболабелла хӀара. Хаттах буьзина некъ. Уьш йила мила яхьа хӀинца? Париз! Ма тӀехь ма йиси. Еша ма бац хӀокху. Париз! Хьан йоьлла? Дала Ӏалашъе Дела. ХӀара ши дӀай-схьай доьду со.